Yoo, Ablade kɛ odɛŋ kɛ nyɛmimɛi ni asumɔɔ yɛ Ga Dangme biɛ kɛ maŋsɛɛ fɛɛ, wɔmiiba nyɛ dɛŋ omanye. Kɛji eba jɛmɛ lɛ nɔ, eji Gbɛfaa TV, shi nɔ ko hewɔ wɔfee lɛ akɛ shi Journey GH TV. Bɔ ni afee koni efee nikasemɔ kpele kɛha Ga Dangme bii fɛɛ. Mɔ ni yɔɔ ntsɔ odase ji Nii Ansah Baa. Ni ŋmɛnɛ Nyɔŋmɔ duromɔ naa efee wɔ duromɔ. Ŋmɛnɛ Shɔ, Niimɛi aShɔ, Naamɛi aShɔ. Wɔ wɔɔ lɛ aloo wɔ bɔfo lɛ ekome egbi nɔ ji ŋmɛnɛ gbi nɛɛ. Yɛ ni wɔta nɛɛ, mifeŋ kplɛkplɛ, mawie nɔ ko. Shi wɔnine eshɛ wɔtsɛ kome nɔ. Ni maha ni lɛ diɛŋtsɛ eje shishi koni agbɛnɛ wɔje sanegbaa mli. Nuumo, miiba odɛŋ manye. Manye aba bo, ntsɛ. No ofainɛ, te oyɔɔ tɛŋŋ? Miyɛ jogbaŋŋ. Nyɛ hu nyɛyɛ jogbaŋŋ. Nuŋtsɔ lɛ oduromɔ sɔŋŋ. Ofainɛ yɛ heshibaa mli, migbɛi ji Ansah Baa, ofainɛ bo hu? Ofainɛ heshibaa mli, atsɛɔ mi Nii Akramɔ Opobi. Nii Akramɔ Opobi. Nuumo aloo Nii? Ofainɛ, atsɛɔ mi Nii Akramɔ Opobi. Okay. Because nɔ hewɔ ni mibi nakai lɛ, wɔtsɛmɛi ni ta sɛi nɔ, amɛji mɛi ni atsɛɔ amɛ Nii. Shi kɛ eba wulɔmɔ gbɛfaŋ lɛ, amɛ lɛ a-use-ɔ Nuumo, no hewɔ ni mibi nakai lɛ. Ofainɛ yɛ heshibaa, bo ogbɛi Nuumo aloo Nii? Ofainɛ, migbɛi Nii, shi emli gbalamɔ yɛ. Okay. Okɛ wɔ shɛ jɛmɛ, manyɛ magbala mli matsɔɔ bo, ofainɛ. Yoo. Ofainɛ, ŋmɛnɛ sanegbaa ni wɔbaagba, wɔmiiba ni wɔbaakwɛ Akrama bɔfo lɛ, wɔbaaya ehe. Shi dani wɔbaaya ehe lɛ, ofainɛ koni ojie oshishi ni okɛtsɔɔ wɔ, ni tsɔɔ akɛ shi onyɛ awo kɛ otsɛ ataa, dani agbɛnɛ wɔbi gbɛ, koni agbɛnɛ wɔbote nibii amli. Yoo, ntsɛ, ofainɛ, minyɛ awo ni fɔ mi lɛ, atsɛɔ lɛ Akwele Odum, wɔyoo ni. Ejɛ Teshie Amatsɛ We, yɛ Odum We. Jɛmɛ minyɛ awo ni fɔ mi jɛ. Ni mitsɛ ataa ni fɔ mi lɛ, atsɛɔ lɛ Afotey Badu. Ejɛ Nii Maŋtsɛ Ajiŋ We yɛ Nungua Krowɔ nɛɛ. Mipapa ni fɔ mi jɛ Nii Maŋtsɛ Ajiŋ We. Ni kɛbashi amrɔ nɛɛ nɔ eyɛ wala mli ni eyɛ ni eta shi. Shidaa kɛ yijiemɔ aha Yehowa akɛ shi wɔtsɛ agbɛnɛ etsɔɔ emli tso. Ga la eyɛ emli. Dani agbɛnɛ wɔbaabote ŋmɛnɛ nitsumɔ mli lɛ, wɔbaaha koni egbele gbɛ. Ejaakɛ shi wɔbaaya Akrama Opobi, wɔwɔɔ aloo wɔbɔfo lɛ kome. Wɔ Nuumo aloo Nii, ofainɛ, obaagbele gbɛ ni okɛ, koni agbɛnɛ wɔbote sanegbaa mli. Yoo, eshɛ. Tswa omanye aba, tswa omanye aba, tswa omanye aba. Oo, ŋmɛnɛ mɛɛ, ŋmɛnɛ Shɔ, Niimɛi aShɔ, Naamɛi aShɔ. Ataa Nyɔŋmɔ Tweduampɔn Kwame kɛ ŋa Asaase Afia wɔtsɛ bɔlɔ tsɛ fɛɛ. Nuŋtsɔ ni bo obɔ ŋwɛi ni obɔ shikpɔŋ. Bo ji Yehowa ni wɔtsɛɔ bo nɛɛ. Akɛ okɛɛ wɔbi ni obaaha wɔ, wɔtao ni wɔbaana, wɔshi ni obaagbele wɔ. Ŋmɛnɛ Shɔ wɔshitamɔ nɛɛ mli lɛ, wɔmiitsɛ bo Okle Nyampɔn ni obajɔɔ aflani nɛɛ nɔ. Ee, Nuŋtsɔ Sabulai Tɛɛ Kpɛkpɛ Maŋkpɛŋ. Akplɛlɛ o, ŋanyinimɔ odi abua na gbɛgbɛto gbɛto bu o. Katamanso bɛlima shɛnte sro aŋla sro. Okɛ oŋa Agbabi yomle yoo mansɔ tsɔlɔ. Akɛlɛ mli ti ele, aku sika, fufɔ akplele. Adɛ ko ba eko nɔ nu. Naa, wɔ wɔ Akramɔ Opobi Agyenkwa Dɔfo Teteete Gbɔlɔ Katamanso bɛlima. Dantara adɛnɛ too. Naa, Nii Akramɔ Opobi, okɛ oŋa Naa Loye Mafi Okropɔŋ mli. Naa Misa Ho Mate Pɔŋ Kɛseɛ mli, wɔmiitsɛ nyɛ shwee, wɔmiitsɛ nyɛ ŋmaa. Nii Oshwee Adokɔnfo sro kɔŋ, Abiam sro kɔkɔ, kɔkɔ, kɔkɔ. Kɔ bɔ sho tsɔ shwe. Okɛ oŋa Naa Edemukwa Yitaa, kodi, kodi, kosaŋ. Awu ayi atɔ. Yoo ni yɔɔ shwuɔ ni ekɛ kamfla gbulɛ dã. Awa, Tɛbu, Seplebedu, Kaatse. Gbɔtsɔ Ashibrɛntɛŋ, yɛ mumuni kɛ nyɛ aba mli. Nyɛ blibu wɔtsɛɔ nɛɛ. Ei, Nii Saa Kuo yɔɔ nu ni kɛkɛ nyɛ ni kɔ, kɛkɛ sɛɛ kɔ. Ataa, miitsɛ bo shwee, miitsɛ bo ŋmaa. Nuumo Jabra Wule Kotoku Kpɛɛ, miitsɛ bo shwee, miitsɛ bo ŋmaa. Ei, mitsɛ Tsawo Tro Maŋkɛ oo. Akɛkɛ mɛ wula, oflaŋ kɔjo gbigbi wo yiwɔ kɔ bɛ Tsawo tsɛ Tsawe. Okɔ ŋa, afi Okropɔŋ, Naa Busum afi mɛ, Naa afi okɔ Samanya Brenkwa Wule, Kantɔŋ bi Ashale, onyɔ Gluglai, Kɔntɔŋtsi mɛ, nyɛ blublu wɔtsɔ nɛ. Ei, Abulu Kwakwa, ei Kwakwa, ei Kwakwa, ei Kwakwa, ei Sakantiana. Nu ni kɛ kakla gbolo eda. Okɔ ŋa afi Okropɔŋ, miitsɛ nyɛ shwee, miitsɛ nyɛ ŋmaa. Nuumo Tɔtɔle Okua Jɛma Tɛŋtɛŋ Moshi. Okɔ ŋa afi Okropɔŋ. Naa Odamite baahe ko nɔ nu, Nyankɔmre baahe ko nɔ nu, Lampa, Busum afi mɛ. Naa wɔŋtsɛ nyɛ shwee, wɔŋtsɛ nyɛ ŋmaa, ei, ni shi ajɔ ni mɛi akwɛ. Miokɔŋ, miokɔŋ, miokɔŋ. Ablade daa oo, nkotokoto dai. Nii Sakumɔ Krɔ Ete, okɔ ŋa kɛ obii kɛ ohɔi. Naa shi ajɔ ei, ni mɛi akwɛ ei. Okwaŋ Bisa baahe ko nɔ nu. Mawu oo, Mawu oo, Mawu oo, Mawu oo, Mawu oo. Olɛ ŋɛ ee, olɛ ŋɛ titi agbɛ ko kɛ he ŋmei. Anyaga srobi makɔ nɛnɛnɛnɛ, makɔ yi mawo, bɔlanto yi mawo, okono yi mawo, odo maŋ, okɔ ŋa, oyimra bi prɔso, ashiɛ lɛ ogbe yoo, Busum afi mɛ. Naa awiɛmɔ de mɛ, wɔŋtsɛ nyɛ shwee, wɔŋtsɛ nyɛ kplɔkɔtɔ, ni shi ajɔ ni mɛi akwɛ. Asɛnɛ Kotopɔŋ, wɔŋtsɛ bo ei. Naa Blɛtsɛ, wɔŋtsɛ bo. Wɔŋtsɛ nyɛ ni shi ajɔ ei, ni mɛi akwɛ, ni Ga-Dangme mli ajɔ. Ofue, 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 ofue Aleŋmle Saki. Okɔ ŋa Nyanku Ede Solo Obiani. Opobi Fifiaŋkɔŋ. Afi Okropɔŋ mɛ. Abubuanɔ mɛ. Naa Lɔŋmaku mɛ, wɔŋtsɛ nyɛ. Katamanso nɔkɔtsɛ Piŋkwai ko. Katamanso afi ee, samflo kpoŋkpo. Asaa bianyɛ. Naa yoo ni yɔɔ shwuɔ ni ekɛ kamfla gbolo eda, wɔŋtsɛ nyɛ ei. Ni shi ajɔ ni mɛi akwɛ, Naa Edem Kwɛ, bo otita nɔ wɔta. Naa tsɛ ni wɔtsɛɔ bo nɛɛ, wɔŋtsɛ bo akɛ aba ni abafee interview yɛ wɔ Akramai. Akɛ omo lɛ nɔ wɔta. Miitsɛ bo ni oye obua wɔ. Mɛi ni eba nifeemɔ nɛɛ, naa wala afee amɛnɔ ei. Naa ee, naa ee. Naa ee, naa ee, naa ee, Obosrobo Mensah, Odiamuadɛŋ, Ataa, miitsɛ bo shwee, miitsɛ bo ŋmaa ei. Naa Kokobi, Kokobi, Akwele ma kɔkɔ ma ba mɛ ta yoo amɛna koko ei. Naa miitsɛ nyɛ ni shi ajɔ ni mɛi akwɛ. Shi ni wɔta nɛɛ, wɔta shi yɛ omanye, yɛ wɔ Akrama ehe sane kɛ enibii ni wɔbaagba. Wɔ nɔ ni wɔkɛɔ ji, Ga-Dangme mli etsɔ shi ni wɔta nɛɛ nɔ, Ga-Dangme mli ajɔ. Naa Ga-Dangme fɔmɔbii ni yɛ maŋsɛɛ ni bɛ wolo amɛna wolo. Ga-Dangme fɔmɔbii ni yɛ maŋsɛɛ ni nibii amli ewa ni eshia baa po, eleee gbɛ nɔ ni baatsɔ. Jemawɔji atsɔɔ lɛ gbɛ ni baatsɔ. Naa kɛ ana Ga-Dangme fɔlɔ, efɔ ewo ewo ebii ei. Wɔtsɛnɛ kɛ kãi ni ejɔ la yɛ Ga-Dangme mli etsɔmɔ tsɛnɛ muji. Musu efɔŋ ni kɛ Ga-Dangme he akajɔ lɛ, amɛ amɛhe akajɔ amɛ. Naa Ga fɔmɔbii ji wɔ, ni Ga wɔta, ni wɔta Ga shikpɔŋ nɔ. Nɔ ni wɔkpaa gbɛ ji, abifao abii ni yaa skul lɛ, amɛbale nii ei. Government lɛ gbɔmɔ fɔɔ dani ayeɔ. Wɔ Ga-Dangme mli bii abatsɔmɔ gbɔmɛi kpanakpanaa ei. Naa kɛ wɔta kpokpɔ, egbe wɔdidɔ naa. Kɛ wɔŋma ku lɛ, egbe wɔŋmaa ŋmɔ mli. Kpaa fɛɛ kpaa ni wɔbaagbala, kpaa kpakpa ni jɛ Kristo dɛŋ kɛ hiimeji adɛŋ, ebashwie wɔhiɛ ei. Awusa awala, wulɔmɔ awala, osɔfo awala, adesai blublu ayiwala, jeŋ koji kpawo nɛɛ fɛɛ yiwala ei. Akɛ agoo, tswa ni omanye aba. Yoo, Ablade kɛ odɛŋ kɛ nyɛmimɛi ni asumɔɔ, akɛ Ga humii bi lɛ, kɛ otswa dani owieɔ, wɔtsɛ egbele gbɛ. Agbɛnɛ wɔkɛ lɛ baabote sanegbaa mli, ni etsɔɔ wɔ nii, ni etswa wɔtoiŋ gbɛ, ni nɔ ni wɔleee lɛ, kɛtsɔ ŋmɛnɛ nikasemɔ nɛɛ wɔle, ni nɔ ni no okpa gbɛ akɛ shi onuko lɛ, ŋmɛnɛ hu onu, koni agbɛnɛ okɛtsɔɔ oyinɔbii ni baaba. Tsɛ Ataa, ayekoo. Yaa ee, mitsɛ. Naa nɛɛ gbɛ egbele. Yoo. Mitsɛ, tamɔ mikɛwie lɛ, mijemawɔŋ ni mɔ mi ji Aklamɔ Pobi. Ni mijemawɔŋ Aklamɔ Pobi lɛ, Nii Maŋtsɛ Ajiŋ We bii awɔŋ ni, kɛ Nii Moe We. Okay. Nɔ ni hewɔ, Miitao koni wɔya lɛ step by step. Gbɛi ni ji Akrama, te eshishi hu? Gbɛi ni ji Akrama, Akrama ji jemawɔji fɛɛ amɛakrama ni tamɔ hiɛnyiɛlɔ. Ejaakɛ kɛ wɔji lɛ ba ni akrama wɔ nɛɛ ni ebako lɛ, eyafee jalɛ. Wɔ jemawɔji lɛ, amɛkɛɛ wɔ wɛ akrama, mɔ bla, odun blɔ, nyai bla. Wɔ akrama, eji wɔ ni akɛtswa ta. Okay. Ofainɛ, naa nɛɛ wɔmiitao ni wɔkwɛ Nungua shikpɔŋ nɔ. Akrama, mɛɛ be akrama jie ekpo yɛ Nungua? Yoo, ntsɛ, oyiwaladɔŋŋ. Jemawɔŋ ni ji akrama nɛɛ, ni emɔ mi nɛɛ, wɔ Nungua Kplejoo ni baaba nɛɛ, mina 16 years ni wɔmɔ mi. 16 years. Afii 16. Wow. Ni jemawɔŋ akrama nɛɛ bajie ehe kpo yɛ Osabu pia mli ni emɔ mi. Okay. Namɛi ni ja akrama klɛŋklɛŋ yɛ Nungua? Akrama, mɛi ni ja ji Nii Maŋtsɛ Ajiŋ webii kɛ Nii Moe webii. Okay. Kɛ wɔba Nungua, wɔle akɛ shi bianɛ yɛ hiŋmɛigbelemɔ mli, emli ejɛ enyɔ. Akɛ Sanshi kɛ Amafa. Akrama kɛ weku yitsei enyɔ nɛɛ, namɛi ajemawɔŋ ji akrama? Ntsɛ, oyiwaladɔŋŋ. Akrama wɔŋ nɛɛ Nungua wɔŋ ni, ni akrama hɔ Nungua maŋtsɛ sɛi ni ji Sanshi. Bei pii lɛ, yɛ nibii ni wɔnaa yɛ social media tsɔɔ akɛ shi kɛ eba Nungua maŋtsɛyeli lɛ, mɛi komɛi kɛɛ Akwamu, mɛi komɛi kɛɛ nɛkɛ, mɛi komɛi kɛɛ nɛkɛ, ni atswa ojura. Kɛ eba akrama ni ji jemawɔŋ, eji Ga wɔŋ aloo Akwamu wɔŋ? Jemawɔŋ ni ji akrama, eji Ga wɔŋ. Ejaakɛ Akwamu lɛ nyiɛ ehe, ni jemawɔji lɛ hu nyiɛ amɛhe. Akɛ akrama lɛ jɛɛɛ Akwamu lɛ kɛba, shi akrama yɛ Nungua momo dani ajɛ Akwamu lɛ kɛba. Okay. Oyiwaladɔŋŋ kɛ nɛkɛ mligbalamɔ nɛɛ. Bɛ mitsɔɔ akɛ shi gbɛi ni atsɛɔ lɛ akɛ shi Sanshi lɛ, ofainɛ, obaanyɛ ni ogbala mli ni okɛtsɔɔ wɔ? Yoo, ntsɛ, eshɛ, oyiwaladɔŋŋ. Gbɛi ni ji Sanshi lɛ, eji sɛi hebii, sɛi hebii ni ji sɛi ni akɛyeɔ Nungua maŋtsɛ. Sɛi ehebii, sɛi shishibii, sɛi he shishibii. Ejaakɛ sɛi lɛ eyɔɔ kɔɔyɔɔ mli, ni wɔ wɔyɔɔ eshishi. Ni sɛi nɔ akɛyeɔ maŋtsɛ. Wɔ sɛi hebii ni ji Sanshibii. Okay. All right. Oyiwaladɔŋŋ kɛ mligbalamɔ nɛɛ. Hewɔ, akrama, mɛɛ maŋtsɛ ji mɔ ni aloo namɔ klɛŋklɛŋ ni jemawɔŋ nɛɛ jie ekpo ni ekɛtsɔɔ lɛ? Jemawɔŋ ni ji akrama, ejie ehe kpo etsɔɔ Nungua maŋtsɛ ko ni atsɛɔ egbɛi akɛ Maŋtsɛ Tawia. Maŋtsɛ Tawia ejɛ maŋtsɛ we lɛ mli. Ejaakɛ nɔ ni hewɔ ni eba lɛ nakai lɛ, maŋtsɛ fɛɛ maŋtsɛ ni yɔɔ Nungua ni wɔbaamɔ bo lɛ, lɛ esane ni. Ni kɛ obɛtɛ maŋtsɛ we lɛ kɛ Ajiŋ we lɛ mli lɛ, nɛkɛ shia enyɔ nɛɛ amɛyeɔ maŋtsɛ. Ni akrama, maŋtsɛ kroko ni ejie ehe kpo etsɔɔ yɛ Nungua ji, wɔyɛ maŋtsɛ kome, atsɛɔ lɛ Osabu Ajiŋ. Ebaye Nungua maŋtsɛ. Eye Nungua maŋtsɛ, Osabu Ajiŋ. Now, wɔkwɛ akrama nɛɛ, miitao sanebimɔ ko aloo kɛ hetoo ko nɔ ni miibi bo akɛ shi mɛɛ klɛŋklɛŋ maŋtsɛ ji mɔ ni akrama nɛɛ jie ekpo ni ekɛtsɔɔ lɛ? Klɛŋklɛŋ maŋtsɛ ni akrama jie ehe kpo kɛtsɔɔ lɛ, Atsɛɔ lɛ Katamanso Maŋtsɛ Paapa. Katamanso Maŋtsɛ Paapa. Katamanso Maŋtsɛ Paapa nɛɛ, jemawɔŋ ni ji Akrama eyɛ edɛŋ. Ejaakɛ Nii Maŋtsɛ Ajiŋwe mli nɔ ajɛɔ, ni ayeɔ maŋtsɛ yɛ Katamanso lɛ. Okay. Gbɛi ni otsi ni ji Katamanso Paapa nɛɛ, wɔle akɛ shi no mli lɛ Nungua maŋ ma shi afii abɔ dani abaaya nɛkɛ Katamanso ta nɛɛ. Ani gbɛi ni otsiɔ, is it after Katamanso ta aloo maŋ ni ji Katamanso eye momo dani atee Katamanso ta? Maŋ ni ji Katamanso lɛ, eyɔɔ momo ni ji Ablanyia. Ni awu Katamanso ta, nɛkɛ Kantamanso nɛɛ ni wɔkɛna Katamanso. Hewɔ Nungua akrowa lɛ, amɛyɔɔ momo dani atswa ta. Okay. Mitsɔɔ akɛ shi bɛ omligbamɔ ta nɛɛ tsɔɔ akɛ shi yɛ ni atswa ta nɛɛ, nɛkɛ ta nɛɛ yɛ no mli lɛ, eyɛ gbɛi momo. Eyɛ gbɛi momo, Ablanyia. Ablanyia. Yeah. Ni ofainɛ, no hu te shishi hu? Nɔ ni yɔɔ mli ji, nɛkɛ Ablanyia ni ji Katamanso gbɛi, yijiemɔ gbɛi ni eho dani ta ba ni ana Kantamanso ni etsake Ablanyia nɛɛ. Ablanyia, nɔ ni yɔɔ mli ji, onyɛɛɛ oya nɛkɛ maŋ nɛɛ mli ni ohe baafi bo, ja Ablanyia, ja nuu kɛkalɔ. Ablade kɛ odɛŋ kɛ nyɛmɛi ni asumɔɔ, ona bɔ ni wɔtsɛ naa tsui ni egbala nibii mli. Eji nikasemɔ ni esa akɛ shi wɔ fɛɛ wɔŋmɛ wɔtsui shi ni wɔkase nibii kɛjɛ wɔtsɛ dɛŋ. Ofainɛ, yɛ heshibaa mli, yɛ bɔ ni ogba nibii mli ni okɛtsɔɔ wɔ nɛɛ, mitsɔɔ akɛ shi yɛ Nungua diɛŋtsɛ, saŋshie lɛ shishi ji akɛ shi sɛi shishi hebii. Ni nɛkɛ wiemɔ nɛɛ ni owie nɛɛ ji nɔ ko ni esa akɛ shi efee shihilɛmɔ. Shi before that, no mli lɛ kɛ eba Nungua maŋtsɛyeli lɛ diɛŋtsɛ, mɛni ba ni abɔi maŋtsɛyeli yɛ Nungua? Yoo, ntsɛ oyiwaladɔŋŋ, kɛ obaakwɛ wɔyitso sɛɛ, loo wɔbaabɛtɛ wɔ handsome mli lɛ, nɔ fɛɛ nɔ ni yɔɔ gbɛi, eji Oklɛnyampɔŋ Yehowa Nyɔŋmɔ eto gbɛjianɔtoo fɛɛ momo yɛ nibii ahe. Ni Nungua, ema shi momo dani awo lɛ Nungua. Ejaakɛ wɔyɛ bɔlɔ ni bɔ kɛ bo fɛɛ, wɔlɛ fã dani ana Nungua, ni ji Oklɛnyampɔŋ. Okay. Hewɔ, gbɛi Nungua nɛɛ, te eba lɛ tɛŋŋ ni ana gbɛi akɛ Nungua? Gbɛi ni ji Nungua, eji nu, ni ji nu ni anuɔ nɛɛ. Ejaakɛ kɛjɛ be ni ajɛ Israel kɛba kɛtsɔmɔ he ko, kɛtsɔmɔ he ko, ni ana nu ni anuɔ lɛ, Nungua, nu yɛ biɛ nɛɛ, biɛ ji Nungua. Okay. All right. Bei pii mɛi komɛi hu wieɔ akɛ shi Nungua nɛɛ 99 gods kɛ nibii ni yɔɔ biɛ nɛɛ. Mɛni oyɔɔ kɛɛmɔ yɛ he? Eji anɔkwale, ejaakɛ 99 gods ji nɔ ni yɔɔ Nungua, ejaakɛ amɛ amɛwɔkposa yɛ biɛ, ni wowɛɛ amɛ amɛshi wɔta nɛɛ, ni amɛ amɛji wɔkadimɔ. Okay. Namɔ ni damɔ nɛkɛ wɔwɔi nɛɛ fɛɛ anaa yɛ Nungua? Yoo, ntsɛ, oyiwaladɔŋŋ. Jemawɔŋ, mɔ ni le, mɔ ni damɔ jemawɔŋ fɛɛ naa yɛ Nungua ji Oklɛnyampɔŋ, ni ji Yehowa Nyɔŋmɔ. Shi wɔhemɔkɛyeli kɛɔ wɔ akɛ, kɛ wɔna Nungua gbɔbu, ni wɔna Nungua oshwi lɛ, wɔna Nungua maŋ, wɔbɛ problem ko dɔŋŋ. Okay. Mitsɔɔ akɛ shi bɛ tsɛmɛi enyɔ nɛɛ ji mɛi ni damɔ nɛkɛ 99 nɛɛ fɛɛ naa. Ofainɛ. Okay. Now, mɛi pii ewie kɛba nɛkɛ jemawɔŋ aloo wɔbɔfoi nɛɛ, gbɛ nɔ ni amɛtsɔɔ ni amɛjieɔ amɛhe kpo ni amɛkɛtsɔɔ, kɛ bɔ ni kɛ eba kpele shwɛmɔ kɛ nibii lɛ, bɔ ni kɛ wɔbaye odase lɛ, bɔ ni amɛtsiɔ gbɛi kɛ nibii naa. Between Oshwe kɛ Gbɔbu kɛ eba wɔwɔi nɛɛ anaa, namɔ ji amɛtsɛ klɛŋklɛŋ? Yoo, eshɛ, nɔ ni yɔɔ mli ji, Bible diɛŋtsɛ Matthew 7:7. Ekɛɛ shi ni abaagbele bo, taomɔ ni ona, bi ni abaaha bo. Ni nɛkɛ jemawɔji enyɔ nɛɛ, bei pii lɛ efɔɔ akɛ bei baa he, loo blɔfo kɛɛ debate, mɛi komɛi feɔ debate yɛ he. Akɛ Gbɔbu ji onukpa, Oshwe ji onukpa. Shi mikɛ bo fɛɛ, jeee wɔ wɔfa ni nɛkɛ wɔji nɛɛ ba. Ni be ni mina fa hu lɛ, mikɛ bo fɛɛ wɔbɛ jɛmɛ. Okay. Wɔhemɔkɛyeli lɛ kɛɔ wɔ akɛ, kɛ wɔna Gbɔbu ni wɔna Oshwe ado lɛ, wɔya wɔhiɛ. Okay. Shidaa kɛ yijiemɔ aha bo yɛ bɔ ni ona tsui ni okɛgbala nibii nɛɛ amli. Shi wɔkwɛ Akrama nɛɛ. Kɛji eba Ga-Dangme lɛ, nɛgbɛ kɛ nɛgbɛ ni Akrama nɛɛ saa ejie ekpee ekoŋŋ yɛ? Yoo, ntsɛ eshɛ, jemawɔŋ ni ji Akrama, eyɛ Nungo, ni eyɛ Mammo, ni Akrama nɛɛ eyɛ Anɛhɔ, ni jemawɔŋ Akrama nɛɛ eyɛ Nungua Krowɔ nɛɛ, ni jemawɔŋ Akrama nɛɛ eyɛ Tama, ni jemawɔŋ Akrama nɛɛ eyɛ La, jemawɔŋ Akrama nɛɛ eyɛ Osu, jemawɔŋ Akrama nɛɛ lɛ eyato shia baashɛ kpawo mli yɛ Ga Mashi. Ni Akrama nɛɛ nɔŋŋ hu yɛ Haatso. Akrama eyɛ Haatso. Ni Akrama nɛɛ nɔŋŋ hu eyɛ Kukuase hu. Wɔkwɛ Akrama esu. Mɛni kɛ ona obaana akɛ shi bɔfo Akrama nɛɛ esu nɛ? Jemawɔŋ ni ji Akrama, kɛji be ni ŋmɛnɛ Shɔ nɛɛ, ajie mli Shɔ yɛ Osabu pii lɛ naa. Okay. Ejaakɛ Akrama kɛ Osabu lɛ, wɔbaawie no he. Okay. Jemawɔŋ Akrama, kɛji ona lɛ wɔɔ, eyɛ nibii komɛi yɛ lɛ wɔɔ mli, kɛ eba klɛŋklɛŋ ni eyi shi lɛ, ni jemawɔŋ diɛŋtsɛ ba, ni ona ni ebo. Yɛ Akrama opobi opobi aye, Akrama opobi opobi, tete to blema. Tete to blema, Akrama opobi opobi aye. Bɛ esa ni ona akɛ, wɔ Akrama opobi, gbɔbilɔ, Dantara, Katamanso Belima, eshɛ jɛmɛ. Mitsɔɔ akɛ shi eyɛ esui komɛi ni ejieɔ lɛ kpo, shi lɛ nɔŋŋ, apart from nɔ ni ogbala mli nɛɛ, kayalɔ ni, because otsɛ Katamanso hewɔ, apart from esu lɛ ni mitsɔɔ akɛ shi okadi ko, jeee kɛji oyi shi daa lɛ, shi wɔŋkwɛ esu, kɛ mikɛɛ esu lɛ, e-symbol ni kɛ tamɔ bɔ ni yei ni otsi ta nɛɛ, kɛ otee lɛ, ekolɛ ni esu lɛ ekomɛi, ekolɛ ni kooloo, ekolɛ ni tso, ekolɛ ni omna. Mi, miitao mabi shi Akrama, mɛni ji esu pɔtɛɛ? Yoo, ntsɛ, eshɛ, jemawɔŋ ni ji Akrama, esu ni akɛyɔseɔ lɛ ji tu, ni ji wɔ tu ni wɔnyiɛɔ nɛɛ. Okay. No ji nɔ ni akɛyɔseɔ Akrama. Okay. Ni Akrama jemawɔŋ nɛɛ akɛtswa ta. Egbe bɔfoi lɛ ni tswa Katamanso ta lɛ. Ni Akrama, Katamanso ta mli ajɛ ni akɛyɔse lɛ, ni lɛ jemawɔŋ Akrama, jemawɔŋ nɔŋŋ kɛɛ lɛ akɛ bo, onii ehiaa bo. Hewɔ Akrama yɛ lala ko. Wodi ayɛ wo yɛ Akrama, wodi ayɛ wo yɛ, wodi ayɛ wo yɛ Akrama, mifa mawo loo budu. Ayɛ wo yɛ Akrama, mifa mawo loo budu. O Akrama mɔ blɔ, dun blɔ nyan bla. Odun blɔ nyan bla e. Odun e o nyan bla. O Akrama mɔ bla e. Mitsɔɔ akɛ shi wɔbɔfo Akrama nɛɛ, enitsumɔ pɔtɛɛ kɛha Ga-Dangme yɛ be mli ni Ashanti, ni ji nɔ ni wɔtsɛɔ akɛ shi Katamanso ta, lɛ hu ebatsu egbɛnaa kɛwa Ga. Ojogbaŋŋ, Akrama tsu egbɛnaa. Wɔjemawɔŋ ni ji Osabu lɛ, Ayɔse lɛ akɛ lɛ ji mɔ ni Asafoatsɛ hiɛ ni ekɛtswa Osae Akoto ni ji Ashante Maŋtsɛ. Ni jemawɔŋ Aklama nɛɛ, lɛ ji mɔ ni hiɛɔ tu lɛ kɛhɔɔ Sabu lɛ, kɛ eshɛ he ni sa ni agbɛnɛ sa ni tu lɛ abɛte koo mli lɛ, kɛkɛ Aklama kɛhɔɔ Sabu lɛ, bɛ etswa. Hewɔ Aklama, he ni obaana Aklama yɛ, obaana Osabu yɛ jɛi. Kɛ eba Nungua, Aklama kɛ Osabu lɛ, amɛyɛ weku kome mli. Ofainɛ kɛ oba Nungua, jemawɔŋ ni ji Aklama kɛ Osabu amɛyɛ piɛ kome mli. Amɛyɛ Sanshi aloo amɛyɛ nɛgbɛ? Amɛyɛ Nungua ni ji sɛi, sɛi. Sanshi bii lɛ. Amɛ fɛɛ amɛyɛ maŋtsɛ we lɛ. Ofainɛ amɛyɛ maŋtsɛ we lɛ yɛ Osabu piɛ mli. Okay. Now, wɔkwɛ Aklama. Kɛji eba Aklama, yɛ esu yɛ gbɔmɔ adesa nyiɛ, akɛ Nyɔŋmɔ bɔ adebɔɔ nii lɛ, Aklama nuu aloo yoo ni? Jemawɔŋ ni ji Aklama, eji nuu. Eji nuu. Ni Aklama nɛɛ, mitsi Osabu ta yɛ wiemɔ ko mli. Osabu lɛ, beni Nyɔŋmɔ baafã ni abaana Osabu, be Osabu kɛ Aklama nyiɛ. Hewɔ kɛ obɛte Dangme lɛ mli lɛ, wɔnu wɔ Osabu lɛ shɛɔ kpele dani eshɛɔ Dangme. Kɛ obɛte Dangme lɛ mli lɛ, wɔ Sabu ba ni Klama ba, wɔ Sabu kaya nu maŋmɔ. Masaki tata ni ji duɔ tsɛ, wɔ nyɛŋɔ lɛ ko eduɔ nya. Osabu kɛ Aklama nyɛmimɛi loo mɔ ko ebi shi ni. Shi amɛhiɛ kɛbatamɔ nyɛmimɛi, amɛshishɛɛ ebatsɔ mɔ kɛ ebi. Okay. Bianɛ wɔna akɛ shi Aklama nuu ni. Ani eyɛ efatalɔ aloo? Jemawɔŋ ni ji Aklama. Wɔ Aklama ee, mɔ bla ee, odun bla ee, onya bla ee, onya bla. Wɔ Aklama mɔ bla, odun bla, onya bla ee. Odun bla, onya bla, wɔ Aklama mɔ bla ee. Loye Aklama ee, wɔ Aklama ee, wɔ Aklama ee, wɔ Aklama. Loye Aklama ŋa loye, wɔ Aklama. Aklama ŋa loye, wɔ tiase. Aklama ŋa loye, loye tiase, loye, Aklama ŋa loye. Aklama, ebu ekpaa yoo ji loye. Wɔ jemawɔŋ ni ji loye, Aklamɔ po biɛ, amɛŋa ji loye. Kɛ okɛɛ loye lɛ, lɛ hu mɛni ji esu? Jemawɔŋ ni ji loye lɛ, kɛji Aklama etee ta loo etee gbɔbi ni eba, eŋa loye nɛɛ, lɛ ji mɔ ni agbɛnɛ loo lɛ, ebaakwa ni ebaakula loo lɛ, agbe bayilɔ jio, agbe kpii jio, lɛ ji mɔ ni baakwɛ shia ni ebaakula loo lɛ, kɛkɛ enuŋtsɔ nuu lɛ, ekɛ lɛ eto ajina, okay, baashi lɛ naa niyenii. Wɔ loye lɛ, Aklama ŋa ni. Okay. Nɛkɛ loye nɛɛ lɛ hu lɛ, bɔfo nɛɛ lɛ hu eyɛ Nungua? Jemawɔŋ ni ji loye nɛɛ, eyɛ Nungua. Eyɛ Nungua, eyɛ Osabu piɛ mli. Okay. Eyɛ Osabu piɛ mli. Okay. Now, wɔbaashɛ he ko ni agbɛnɛ mabi bo technical questions. Kɛji eba Aklama, ni ji bɔfo Aklama. Ofainɛ, abana lɛ aloo akɛ lɛ ba biɛ nɛɛ? Yoo, jemawɔŋ ni ji Aklama, akɛ lɛ baaa, shi abana lɛ. Yehowa Nyɔŋmɔ dɛŋ ni bɔɔ nii ni. Hewɔ jeee mɔ ko dɛŋ nii ni ehiɛ ni ekɛjɛ he ko kɛba. Shi Aklama yɛ Nungua momo. Ntsɔɔ akɛ shi Obuade nɔ ko ni. Obuade wɔŋ ni. Eji Obuade wɔŋ. Aklama Obuade wɔŋ ni. Okay. Ni ji kpele wɔ, ni ji Obuade lɛ. Wɔ wɔ Aklama nɛɛ, egbe Obuade wɔji ayi. Okay. Yɛ mligbalamɔ mli oha ni wɔna akɛ shi gbɔbilɔ ni. Apart from gbɔbilɔ, ani esaa eyɛ, ani esaa ejieɔ ekpo hu yɛ gbɛ srɔto nɔ lo? Jemawɔŋ ni ji Aklama, ehiɛ ejɔɔɔ. Hewɔ kɛ efita lɛ obaana lɛ. Hewɔ lɛ tatsɛ kɛ gbɔbilɔ ni. Hey, right now, 30 minutes. Wow. Okay. Okay. Are you okay? Oya. Yeah. Okay, ofainɛ, no mli miibi akɛ shi, apart from no owie akɛ shi wɔbɔfo ni ji Akrama, gbɔbilɔ ni lɛ, ani esa, ani ejieɔ ekpo yɛ gbɛ srɔto ko nɔ kroko hu lo? Jemawɔŋ ni ji Akrama, Adan Osei, eye. Adan Osei, eye. Oye. Adam oo, ee, Adam oo, ee, aye. Kyerɛ me amene mu, kyerɛ me, kyerɛ me, kyerɛ me. Kyerɛ me amene mu, kyerɛ me. Yɛkɔ dɔm ano. Yɛkɔ dɔm ano, kyerɛ me amene mu, kyerɛ me. Akrama, eji gbɔbilɔ ni lɛ nɔŋŋ tatsɛ ni. Ejaakɛ kɛ efi ni ta eba yɛ maŋ mli loo wowa mli lɛ, ni akɛɔ akɛ bo Akrama, ba ni obatsɔɔ mi. Ejaakɛ mɛni hewɔ obaata ni ta abanina wɔ? Ba ni obatsɔɔ mi. Hewɔ no ji he lala ni la yɛ wɔnyɛmimɛi awiemɔ mli. Okay. Now, bianɛ gbɛi ji Akrama Opobi. Ani srɔto yɛ mli, ni mɛni hewɔ ni atsɛɔ gbɛi akɛ shi Akrama Opobi? Yoo, ntsɛ, oyiwaladɔŋŋ. Nɔ ni yɔɔ mli ji, esoro Akrama ni esoro Opobi, wɔŋ kome pɛ ni. Shi kɛ obɛte amɛyijiemɔ lala mli lɛ, sabla yafeɔ tamɔ sɔle. Shi jemawɔŋ Akrama ni jemawɔŋ ni ji Opobi lɛ, amɛfɛɛ amɛŋa ji Looye, wɔŋ kome pɛ ni. Okay. Okay. Now, wɔkwɛ dibɔɔ aloo sui ni kɛji akɛ Akrama Opobi emɔ mɔ ko lɛ, ni obaana akɛ mɛnɛ Akrama Opobi emɔ lɛ. Kɛji jemawɔŋ Akrama Opobi jie mɔ ko kɛba, jemawɔŋ ni ba kɛ abɔ ŋkwa too, kɛ akɛɛ ŋkwa, bɛ jemawɔji ayijiemɔ lalai. Ni bei pii lɛ efɔɔ kaa akɛ mɛi naa ni tamɔ ni ayakpeleke mɔ baaya akase wɔŋ. Akase wɔŋ. Wɔ kɛ mɔ bo lɛ, kɛji wɔ bayi onɔ, ni wɔ kɛɛ oo, ayatsɛ hiɛtso ba, kɛ okase ko lɛ te obaafee tɛŋŋ oyatsɛ lɛ? Hewɔ ayakaseɔ amɛhe nibii. Shi jemawɔji lɛ le amɛhe nibii fɛɛ momo. Ni kɛ mɔ ba ni jemawɔŋ yi shi kɛmiiba, wɔ nane faa, obaana jemawɔŋ diɛŋtsɛ baata tu kɛjɛ edɛŋ. Hewɔ kɛ obɔi nɛkɛ wɔkãa mli lala lamɔ akɛ Akrama Opobi, Opobi lɛ, kɛ jemawɔŋ Opobi lɛ loo Akrama, nɛkɛ wɔŋ kome too nɛkɛ lɛ eyi shi lɛ, obaana ebaagbee shikpɔŋ, ni ebaabɔi gbɔbimɔ, gbɔbimɔ kɛha blema ta ni atee, kɛ ta ni etswa, ebaafee ehe sama yɛ shikpɔŋ, ni obaana akɛ Akrama Opobi jemawɔŋ damɔ shi. Wow. Apart from no lɛ, kɛ emɔ mɔ klɛŋklɛŋ, ani mɔ baawo lala ko ni obaana akɛ shi nɛ Akrama ni emɔ lɛ, apart from sane ni baafee yɛ shikpɔŋ? Kɛji jemawɔŋ ba, wɔŋtsɛ onukpa ni etee kpelekemɔ ni ajie lɛ ni eba shia, kɛ wɔbɔi nakai feemɔ, nibii enyɔ ni. Ebaanyɛ eba lɛ akɛ Osabu lɛ hu, ni ji wɔjemawɔŋ Osabu lɛ, lɛ egbɔbiɔ kɛha Katamanso ta ni atee. Hewɔ kɛ egbee shikpɔŋ ni egbɔbi lɛ, Osabu lɛ kɛ Akrama fɛɛ gbɔbilɔi ni. Hewɔ kɛ ona nakai obaabɔi yijiemɔ lala lɛ eko lamɔ. Kɛ wɔwo ehe nɔ ni edamɔ shi, ni Akrama ni ebaashi etsitsi. Kɛ Osabu lɛ ni hu ebaashi etsitsi. Oyiwaladɔŋŋ kɛ nikasemɔ kɛ nitsumɔ ni otsɔɔ wɔ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ. Shi wɔkwɛ Nungua. Kɛji Akrama Opobi emɔ mɔ ko lɛ, nɛgbɛ klɛŋklɛŋ ni ebaaya. Kɛji emɔ lɛ, nɛgbɛ klɛŋklɛŋ, nɛgbɛ he klɛŋklɛŋ esa akɛ shi ebote dã yɛ heshibaa mli? Kɛji jemawɔŋ ni ji Aklamɔ Pobi, ni ejie mɔ ko, ni ejie bo yɛ saŋ shi, aloo tamɔ bɔ ni okɛ gbɛla mli lɛ, ejie bo yɛ amaŋfã nii amli ni ji Ofu We lɛ, ni no tuuntu nii lɛ, ekɛ bo baabote jɛi. Shi kɛ ejie bo yɛ saŋ shi lɛ, ni ji sɛi shishi, ni ji saŋ shi lɛ, belɛ nɛkɛ Aklamɔ Pobi nɛɛ, ekɛ bo baabote Osabu Pii lɛ mli. Okay. Ani wɔnu nɛkɛ nibii nɛɛ shishi jogbaŋŋ? Ani wɔbɔfoi lɛ ni yɔɔ Nungua yɛ ŋmɛnɛ mɛi enyɔ ni eba, ani wɔwɔji lɛ, amɛnyɛɛɛ amɛmɔ mɔ fɛɛ mɔ yɛ amaŋfã aloo saŋ shi lo? Eshɛ, ntsɛ, Nungua wɔ, emɔɔ gbɔ po, kɛ mikɛɛ gbɔ, Ga-Dangme nyo, ni jeee Nungua nyo ni. Shi ekolɛ ejɛ Ga Mashi, aloo Kpone, aloo Tema. Nungua wɔ baanyɛ emɔ bo, kɛji wɔ kɛ bo kpe, ni ohe fee lɛ fɔ, ebaanyɛ emɔ bo, ni ekɛ bo aba Nungua Krowɔ. Because saji bimɔ komɛi ni eba, no hewɔ ni mikɛmiibi bo enɛ. Because mɛi pii tsɔɔ akɛ shi ayɛ gbɔbu koo. Hewɔ kɛ wɔmɔ bo lɛ, esa akɛ shi obote koo lɛ mli. No hewɔ ni mikɛmiibi bo akɛ shi kɛji ale nɔ, wɔ eyi onɔ klɛŋklɛŋ, ani nɛgbɛ esa akɛ oya, because okɛɛ ayɛ maŋtsɛ we, ayɛ wɔ, nɛgbɛ ni mostly lɛ, kɛ emɔ bo lɛ no obaaya klɛŋklɛŋ? Nɔ ni yɔɔ mli ji, wɔbuade koo ni ji gbɔbu koo lɛ, Nungua fɛɛ koo ni. Wɔbuade koo ni ji Oshwe gbatsu mli lɛ, Nungua fɛɛ gbatsu ni. Hewɔ he fɛɛ he ni Nungua fɔmɔbi yɔɔ, ni jemawɔŋ baajie bo lɛ, wɔŋ fɛɛ wɔŋ ni ejie bo lɛ, wɔ diɛŋtsɛ kɛ bo baabote pii lɛ ni emɔ bo yɛ, ni jemawɔŋ yɔɔ pii lɛ mli, jemawɔŋ diɛŋtsɛ kɛ bo baabote pii lɛ mli. Ni saŋ shi, ni ji sɛi shishibii kɛ ni ji amaŋfã, ebɛ enyɔ, ekome pɛ yɔɔ. Ejaakɛ kɛji ojɛ Ga Mashi, ni owo lɔle, ni oba, okɛɛ akɛ miiya amaŋfã, kɛ ashɛ jɛi ayi mi shi. Shi okɛɛ akɛ oyaa Nungua. Hewɔ Nungua bɛ enyɔ, Nungua yɛ ekome, ni saŋ shibii lɛ, ekomɛi yɛ saŋ shi, ni amaŋfã wɔŋ emɔmɔ amɛ. Amaŋfãmɛi hu yɛ amaŋfã, ni saŋ shi wɔŋ emɔmɔ amɛ. Akɛ wɔ fɛɛ wɔyɛ Nungua maŋ, ni wowɛi kwalaa wɔ, ni amɛfoɔ wɔ yaa fabaŋ. Kɛ ohe fee lɛ fɔ, ebaanyɛ emɔ bo. Wɔji leee maŋsɔ, wɔji leee saŋ shi, wɔji leee amaŋfã, amɛle Nungua Krowɔ. Ablade kɛ odehe kɛ nyɛmimɛi ni asumɔɔ, kɛ okwɛ bɔ ni wɔtsɛ egbala nibii amli lɛ, wɔ gbɔmɛi adesai lɛ bei pii lɛ wɔsumɔɔ akɛ shi wɔkɛgbala nibii mli aloo wɔtsɔɔ bɔ ni wɔwɔji lɛ esa akɛ shi amɛfee amɛnibii eha. Shi kɛ okwɛ bɔ ni wɔtsɛ egbala nibii mli lɛ, wɔwɔji lɛ amɛjie nibii amli. Nɔ ni amɛsumɔɔ, nɔ ni amɛfeɔ. Ofainɛ, mabi bo another technical question. Kɛ akɛɛ wɔŋ emɔ mɔ ko, egba mɔ ko lɛ, nakai wiemɔ te shishi hu? Oyiwaladɔŋŋ ntsɛ. Kɛ akɛɛ jemawɔŋ emɔ mɔ ko lɛ, loo egba mɔ ko lɛ, lɛ wɔŋ mumɔ ni. Ni kɔɔyɔɔ ni tswaa nɛɛ no mli amɛnyiɛɔ. Hewɔ kɛji jemawɔŋ kɛ bo kpe tamɔ mikɛɛ, ni eyi onɔ, bɛ yɛ Ga krɔŋŋ mli abaakɛɛ oo, maba ashimashi ho nɔ, ni jemawɔŋ nɛɛ wie lɛ nɛkɛ, bɛ etsɔɔ akɛ emɔ lɛ tamɔ mumɔ yiɔ mɔ nɔ. Shi bei pii lɛ, nsɛɛ nɛɛ kpele shwɛmɔ ni ashwɛ, wɔnaa akɛ shi oblayoo ko fioo, tamɔ aaafee 12 to 13 years. Ekwɛ kpele lɛ nɔŋŋ ni nii lɛ yi enɔ. Mabi akɛ shi wɔwɔji nɛɛ, amɛnyɛɔ amɛgbaa mɔ fɛɛ mɔ aloo ja mɔ ko ni mɔ ela tɔ kpaa ehɔ nɛkɛ wɔwɔji lɛ amli dani amɛnyɛ koni amɛgba lɛ? Kɛji Ga-Dangme fɔmɔbi ji bo lɛ, wowɛi baanyɛ agba bo. Ni be ko ni eho kɛtee, be ko ni eho kɛtee, wɔ Enyɛɔ emɔɔ mɔ fɛɛ mɔ kɛkɛ akɛ Ga-Dangme fɔmɔ bi. Shi bianɛ jemawɔji lɛ, amɛmɔ tɔkpaa tɔkpaa. Eni ola kulu jɛ, wɔbaamɔ bo kɛya jɛi. Ni ta shi nɛɛ ni maŋtsɛ Adjin Wenyo ji mi jogbaŋŋ. Atsɛɔ mi Nii Kansowa akɛ Ataa Nii Botwe. Atsɛɔ mi Nii akɛ Ataa Boba. Atsɛɔ mi papa ni fɔ mi akɛ Afote Badu. Hewɔ mijɛ Nii Maŋtsɛ Adjin We jogbaŋŋ, La tɔkpaa mli jogbaŋŋ. Hewɔ wɔkali mi yɛ jɛi, ni emɔ mi ewo jɛmɛ. Okay. Now, wɔkwɛa, hani wɔkwɛ gbɛi ni ba, for example, Akrama. Ni Akrama ejie ekpo kɛha sɛi, yɛ Akrama mli lɛ, aso eha gbɛi ko ni aba ni awoɔ ni no tsɔɔ akɛ shi mɛnɛ jɛ Akrama tɔkpaa mli lo? Beni jemawɔŋ Akrama mɔko mli lɛ, atsɛɔ mishia gbɛi akɛ Nii Tsata kɛ Nyawo kɛwo mi yɛ Nii Maŋtsɛ Adjin We lɛ mli akɛ Otu, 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 Otu. Shi ni Akrama jemawɔŋ nɛɛ bamɔ mi lɛ, lɛ wɔ Akrama lɛ, lɛ diɛŋtsɛ gbɛi ni akɛtsɛɔ lɛ, no ji nɔ ni kã nɔ bianɛ tɔɔ nɛɛ nɔ. Okay. Ni tsɔɔ akɛ shi bianɛ atsɛɔ bo Nii Akrama. Nii Akrama. Shi yɛ gbɛ ko nɔ hu wɔle akɛ shi Otu nɛɛ lɛ hu jemawɔŋ ni. Eji anɔkwale, Otu lɛ, bei pii lɛ wɔnyɛmimɛi ni feɔ Rasta, ni ji Otu wɔjiatsɛmɛi, akɛ wowɛi kɛkadi amɛ akɛ mɛnɛmɛi Otu, Otufoi, ni ji Otu wɔjiatsɛmɛi. Shi wɔyɛ wɔŋ ko yɛ Nungua nɛɛ, ni Obuade wɔŋ ni, ni Kpele wɔŋ ni, atsɛɔ lɛ Otu Kwantsɛŋ. Atsɛɔ lɛ Otu Kwantsɛŋ. Hewɔ shia ni wɔta fɛɛ, Nyɔŋmɔ nifa dani wɔta shi. Ni nibii tsei kɛ tɛi fɛɛ ni ebɔ, ekɛɛ wɔkajie eko yɛ mli ni wɔkɛ eko akafata he. Shi fɛɛ hi naakpa. Hewɔ akadi wɔ kɛ wɔsui kɛ wɔnibii momo. Yehowa Nyɔŋmɔ kɛ wowɛi ahewalɛ naa. Okay. Now, kɛjɛ be ni okɔ ohe, aloo ni wɔwo ohe kadi bo, ni ato bo kɛbashi ŋmɛnɛ, oshɔ ohe akɛ Akrama bɔfo lɛ egba bo lo? Eshɛ, ntsɛ. Wɔkwɛ wɔji amli ee, wɔkwɛ wɔji ee, wɔkwɛ wɔji amli oo. Wɔkwɛ wɔji amli, be tsa ee, be tsa. Be tsa ee, be tsa ee. Wɔto bɔ, wɔbɔ bɔ, wɔkwɛ wɔji amli ee. Obele nu ba ee, obele nu ba. Obele nu ba, obele tɛtɛ maŋ obele. Obele tɛtɛ maŋ obele. Osabula tɛ maŋ obele, obele nu ba ee. Mishwako he ejaakɛ minii ni, ni mitsɛmɛi ashia nii ni, ni ema shi momo dani afɔ Nii Kansowa kɛ mitsɛ ni fɔ mi. Mile nɔ ni hewɔ ni Yehowa Nyɔŋmɔ kɛ amɛ wowɛi ha ni eba lɛ nakai. Hewɔ ni yɔɔ mli lɛ, miyɛ miishɛɛ yɛ mli jogbaŋŋ. Oyɛ naagba ko kɛjɛ be amli ni ato bo nɛɛ kɛfee, I mean, kɛ ona bɔ ni wɔnyɛmimɛi komɛi amɛnyiɛɔ ni amɛmiiye life ni amɛmiibɔ obla kɛ nibii, kɛ bo hu kɛ okwɛ ojeŋ shihilɛ mli in a peculiar way, o dress kɛ nibii kɛfee, yɛ bo diɛŋtsɛ omli lɛ, te ona ohe tɛŋŋ kɛ okɛ compare onaanyomɛi komɛi? Nɔ ni yɔɔ mli ji, kɛ mikwɛ minaanyomɛi komɛi, agbala patoa, afee nibii babaoo. Efeee mi akɔnɔ ni efeee mi fɛo. Ejaakɛ wɔkuu lɛ, esu he shi wɔta, hewɔ mi culture eŋɔɔ minɔ jogbaŋŋ. Hewɔ kɛ mikwɛ minaanyomɛi ahesaamɔ, efeee mi fɛo, mi diɛŋtsɛ mihesaamɔ ni ji wɔ culture, no saa nyiɛ, efeɔ mi fɛo jogbaŋŋ. Akɛ Ga-Dangme fɔmɔbi. Okay. Dani mikɛ bo baagbe naa kwraa, mabi bo sane ko hu. Kɛfee kɛ eba Nungua kpele shwɛmɔ, bɔ ni oblahii abii lɛ kɛ wɔwaŋ wɔyei, kɛ wɔwaŋ wɔhii, ni adamɔ shi, ni kusum eya nɔ. Dani obaaba kpele shwɛmɔ aloo yɛ ni ashwɛɔ afeɔ kusum yɛ diɛŋtsɛ, daa afi lɛ, ani ona shɛɛ yɔɔ ko kɛjɛɔ wɔwɔŋ lɛ adɛŋ dani oba, ni kɛ okwɛ, yɛ shɛɛ ni ona, ani ekɛ nɔyaa kɛ shweremɔ eba Nungua daa afi, aloo kɛ fee lɛ, ona akɛ nibii eyaaa lɛ jogbaŋŋ ni esa akɛ shi atsake nibii amli? Oyiwaladɔŋŋ, nɔ ni yɔɔ mli ji, kɛji wɔ abele, ni ji Adaŋ bii, ni klɛŋklɛŋ ni awo dudɔmɛi nu ni aje shishi lɛ, be ni wɔwulɔmɛi kɛ wɔwɔjiatsɛmɛi, wɔfeɔ krɔŋŋ kɛhaa wɔ. Hewɔ kɛji abele ba ni ashɔ abele ni ato be lɛ, okɛ wɔ gbaa sane daa otsi gbishɔ ni yɔɔ otsi mli lɛ, okɛ wɔ gbaa sane, okɛɔ lɛ akɛ bo mɔ mi jeee mi mɔ bo. No hewɔ feemɔ mi mɔ ko dani manyɛ mashɛ jaa nɔ. Be ni baashɛ be lɛ hu, nibimɔ nii ni mikɛbaafɔ wɔ ahiɛ, amɛhaa ni mina he sign kpakpa to kpawo. Hewɔ be ni makɛɛ miya kpele jaa nɔ, miyɛ mishɔmɔ dani miya. Okay. My people, in terms of wɔwaŋ wɔyei kɛ wɔwaŋ wɔhii, ŋmɛnɛ yɛ mla gbɛnaa, constitution, kɛ agbɛnɛ traditional councils ni ayɔɔ, ani wɔwaŋ wɔyei, akɛ bo hu ofee wɔwaŋ wɔnii, ani government e-pay-ɔ nyɛ? Oyiwaladɔŋŋ tsɛ, government pay wɔ. Ni yɛ wɔnitsumɔ mli lɛ, wɔmiisɔmɔ maŋ. Ejaakɛ kɛ owo okutua nɔ kɛ odaa nɔ ni obaaye ŋkpai lɛ, oyeɔ ŋkpai akɛ government lɛ ni ta nɔ, wɔ awa lɛ ni enyɛ ni ekwala mɔ jogbaŋŋ. Ni tamɔ okɛwie lɛ, a-pay mɛi komɛi, shi wɔkusumfeelɔi lɛ, a-pay wɔ. Ni enɛ ji naagba ni wɔmiitao government lɛ ana ale akɛ wɔgbɛi dani government lɛ feɔ government. No hewɔ kɛ ekwɛ mɛi komɛi fɛɛ, ebɔ mɔdɛŋ ni ekwɛ wɔwaŋ bii lɛ hu fioo. Ejaakɛ wɔshi Ghana maŋ nɔ. Okay. Shi apart from government lɛ, wɔ traditional councils lɛ hu ni yɔɔ jɛmɛ. Because mishikpamɔ fioo ni mifee ji akɛ shi bei pii lɛ, wɔnyɛmimɛi ni taflatsɛ, wɔwɔŋ lɛ aloo ni wɔbɔfo lɛ egba nyɛ, ni egba nyɛ bei pii lɛ, nyɛshitamɔi, kɛ nɔ ni nyɛbaaye kɛfee ewa. Mɛni oyɔɔ kɛɛmɔ kɛha wɔtsɛmɛi ni by law amɛmiikwɛ nyɛnɔ shi yɛ gbɛ ko nɔ, nyɛwala shi nɛɛ mli kɛfee ewa? Mɛni oyɔɔ kɛɛmɔ? Oyiwaladɔŋŋ. Nɔ ni taoɔ ni makɛɛ wɔtsɛmɛi ji, kɛ oba Nungua Krowɔ lɛ, wɔtsɛmɛi amɛmiifo momo. Ejaakɛ wɔ Gbɔbu Wulɔmɔ ni ta nɔ nɛɛ, kɛ wɔ Nungua Maŋtsɛ, kɛ Nungua Jaase, be ni sa ni akwɛ adesa aloo wɔŋtsɛ, amɛkwɛɔ wɔ. Shi daa gbi miikɛɔ akɛ, mɔdɛŋ ni baa eshɛɛɛ mɔ naa. No hewɔ misusumɔ kɛ migbɛkpamɔ ji, tsɛmɛi ato wɔ gbɛhe ni wɔnyɛ wɔtsu nɔ ko. Bɔ ni afee kɛ eshɛ afi lɛ, kɛ tsɛ po enako ekotoku fioo kɛhako bo lɛ, ole akɛ be ko lɛ ewo bo jara gbɛ. Wɔsusu lɛ ni otsuɔ bibioo lɛ, esa ni okɔ, ni kɛ okla la, eko miitsake lɛ, ni okɛhe eko ewo jɛi nɔ. Shi nɔ ni ŋɔɔ minaa jogbaŋŋ yɛ wɔ Nungua maŋ nɛɛ mli lɛ, wɔ Nungua onukpai nɛɛ ni mitsɛ amɛ gbɛi, amɛbɔɔ mɔdɛŋ haa wɔ jogbaŋŋ. Ojogbaŋŋ diɛŋtsɛ ji akɛ, kɛji eshɛ afi ni onukpai nɛɛ amɛfeɔ envelope ni akɛ tako ewuɔ mli, kɛ ogbele naa, obaanyɛ ni okɛhe okafu fioo kɛ omaŋtsɛsi fioo. Okay. Wɔtsɛ, okɛ wɔ gba sane kɛtee saŋŋ shi wɔkwɛa nibii ni weku, otsɛ akɛ shi Akrama weku japade ni, ni ebafee maŋ hu japade. ni jemawɔŋ egba bo. Ani eshɛko he ko ni esa akɛ wekumɛi, because kɛ obo okutso anɔ, osɔle kɛha weku fɛɛ. Yeah. Ani eshɛko he ko ni esa akɛ shi wekumɛi hu diɛŋtsɛ hu esa akɛ shi nii ni nyɛta naa ni ato nyɛ, ni nyɛkɛmiikura weku lɛ kɛ maŋ. Ani eshɛko be akɛ shi esa akɛ wekumɛi hu amɛna musu shãa ko kɛha nyɛ ni amɛ hu amɛkɛkwɛ nyɛ lo? Nakai be eshɛko? Eshɛ biɛ ni esha hu ni eho he. Nɔ ni fɔɔ baa bei pii ji, daa gbi miikɛɛ akɛ weku ni jemawɔji jɛɔ mli, ni wɔnyɛɔ mɔmɔ. Kɛji ajie mɔ kome, tamɔ wɔnuŋ maŋ jaasetsɛ, kɛ oba wɔ Nii Maŋtsɛ Aji We shia, wɔnuŋ maŋ jaasetsɛ, nɔ fɛɛ nɔ ni wɔhiɛ, enyɛɔ efeɔ ehaa wɔ. Ni esa weku baaŋmɛɛ ehe, ehe kome, ni ehe ŋmɛɛmɔ bei pii lɛ, wɔŋ nyaŋemɔ, loo kusum nyaŋemɔ, ni gbɔmɔ adesa nikasemɔ, eyafa, ewɛ, ena akɛ shia wɔ po lɛ, ehe bɛ sɛɛnamɔ kɛha lɛ, loo bɛ oja wɔŋ, ewɛ ni ebaapɛtɛ bo lɛ, enyaŋe bo. Ni mita shi nɛɛ, mitsɛmɛi ashia ni mijɛ, miyɛ mɛi komɛi yɛ shia mli, mɛi enyɔ, ni amɛkɛ mi ebawie akɛ oo, kɛji ebaahi lɛ, mishiwɔ ni wɔya sɔlemɔ. Ni kɛ mikwɛ enɛɛmɛi, loo wiemɔi komɛi ni baa, Nungua Jaasetsɛ kɛ Katamanso Maŋtsɛ ni yɔɔ nɔ nɛɛ, amɛnine kpiliɔ wɔhe jogbaŋŋ. No hewɔ mikwɛɛɛ nɔ ni mɔ ni eba ni ekɛ mi wieɔ, ejaakɛ wowɛi ni ebamɔ mi efee obuade wɔŋ. Hewɔ wowɛi tsɔɔ nɔ ni ekɛheleɔ mɛi pii yɛ gbɛjianɔtoo komɛi. Hewɔ kɛ mikwɛ mɔ kome loo mɛi enyɔ ni kɛ mi wieɔ, mina akɛ kɛ mishi lɛ, nii baafite. Hewɔ mikwɛɛɛ wiemɔ, miiya hiɛ tɔŋŋ. Okay. Finally, dani wɔbaaŋmɛ ohe kwraa, ŋmɛnɛ yɛ sane gbɛro kɛ wɔna yɛ Akramɔ Opobi, wɔbɔfoi kome, kɛ nibii ni obaatsɔɔ wɔ nɛɛ fɛɛ. Tsata, mɛɛ ŋaawoo oyɔɔ kɛha Nungua oblahii abii kɛ oblayei abii yɛ bei ni teɔ shi yɛ social media ni at times lɛ, eyaa nɔ anu po ni kɛ wɔkwɛ naa lɛ, etaako ni ekɛ nibii fɔji aba Nungua ni ebu Nungua he gbo lɛ. Mɛni ŋaawoo oyɔɔ kɛha oblahii abii ni yɔɔ social media? Yoo, ntsɛ, eshɛ, oyiwaladɔŋŋ. Bɔ fɛɛ bɔ ni adesa baakpa gbɛ akɛ ebɔ bo ablo, enyɛ ebɔ bo ablo butuu. Ni Nungua maŋ ejɛ he ko dani ebashɛ he ko. Ejaakɛ Bible tamɔ mikɛɛ, akɛ bi naa baa bo, tɔ mɔ ni ona shi naa baagbele bo. Hewɔ Yehowa Nyɔŋmɔ ni ha wɔna Nungua, jeee adesa. Hewɔ ŋaa ni mitoɔ ni mikɛwo wɔnyɛmimɛi fɛɛ ji, afi kɛ efee ŋmɔtsɛ, efee lɛ butuu, ni ebaagbee shi butuu. No hewɔ oblahii bii loo mɛi ni yɔɔ Nungua maŋ mli, amɛna amɛle akɛ Nungua maŋ, mi kɛ bo fɛɛ wɔba ni wɔbaaho. Shi maŋ baaka shi yɛ bii komɛi ayinɔ. Hewɔ nɛkɛ maŋsɔ, kɛ maŋ shishi kolimɔ, kɛ nifitemɔ, kɛ ayamɔ amɛ. Afee, afee, afee. Afole eko ja maŋ faŋ. Afole eheko ja maŋ faŋ. Bɔle heko jɛ saŋ shi. Ni mita shi lɛ, mitsɛ ni fɔ mi lɛ, enyɛ ni fɔ lɛ, atsɛɔ lɛ Bɔle Aga. Ejɛ Bɔte We, wɔjɛ Koklojo shi. Hewɔ miheko ja maŋ faŋ jogbaŋŋ. No hewɔ mile bɔ ni mifamɔ minane yɛ maŋ mli miha, ni daa gbi mifɔ minyanyɔŋ he, ni mikɛ receive-ɔ mɔ fɛɛ mɔ. Hewɔ miikɛɛ oblahii bii ni eje nɔ yɛ maŋ mli akɛ, blema ko lɛ jeee nɛkɛ Nungua yɔɔ. Ni nɛkɛ saŋ shi kɛ maŋ faŋ nɛɛ, onukpai ashi kɛ amɛnane ni amɛkɛma shi ji enyɛ egu. Hewɔ oblahii bii awa ni nɛkɛ saŋ shi kɛ maŋ faŋ nɛɛ egu butuu yɛ Nungua. Bɔ ni afee bii komɛi ni afɔko amɛ, amɛbana akɛ miiya Nungua, loo mijɛ Nungua, mijɛɛɛ maŋ faŋ, mijɛɛɛ saŋ shi. Wɔjie nɛɛ yɛ wɔteŋ amli, ejaakɛ kɛ hiɛkpatamɔ kɛ nibii kɛ gbele ba yɛ he komɛi. Nungua kome pɛ wɔyɔɔ. Afole jɛ Nungua, Bɔkete jɛ Nungua, Momo jɛ Nungua, Adukuɛ jɛ Nungua, Nungua maŋbii ji wɔ. Oyiwaladɔŋŋ tsɛ. Ablade Kɔde kɛ nyɛmimɛi ni asumɔɔ, ŋmɛnɛ ji wɔ klɛŋklɛŋ shitamɔ kɛha wɔtsɛ, ni ji Nii Akramɔ Opobi, ni ji wɔwɔɔ ekome. Afi, wɔsɛɛ afi ni baaba, wɔbaanyiɛ esɛɛ ni wɔkɛ nibii ni kɔɔ Opobi afi yeli kɛ wɔnibii baabaha nyɛ koni nyɛna bɔ ni nibii ashikamɔ eyɔɔ eha. Shi kome tɔŋŋ ko lɛ, migbɛi ji Nii Ansah Baa, nyɛkɛ wɔ jurɔ, wɔbaakpe ekoŋŋ. Shidaa nyɛ fɛɛ.